gan logi sab tong naji engkai han tong na selo khaba hello guys jotono lamsago tini engkai kuno blog video ya engkai kuno jaga rok bo thangjak engkai blog bo khaijak liya engkai haipano nongni bagang blog tumnai next video blog tumnai engkai norok so ekari nai tongni engkai tini tauni bagai video ang khaja engkai nongni bagai Q&A video tumnai norok phapat ano paso subscribe herdi paso subscribe video paso subscribe ani subscribe khakanyo nongni bagai Q&A video tumnai engkai norok phapat support khaji engkai paso subscribe kari di ano support di engkai next video ani blog phai tongo engkau chebo kun jaga rok thangjak liya khaba engkau blog rok khaijak liya engkai kokrei engkai norok so ekari nai tongni nongni tel support nango je norok support tongo amsuna ani bagai hamjama nongni hamjama hakai onek खुशी हो गए हैं अपन पासो कार्य दी तार ano engkai nongni bagang Q&A video tumnai engkai amsana jotoni bagainya hambai engkai jotono kaham tongmai je gani bolong no saya karinya je amsana tata